Así es que, jóvenes, así nos despedimos. Muchas gracias. A capela, como le llamamos nosotros, gracias a la gente de SL Pro Lighting por invitarnos a este bonito programa. Señoras y señores, se lo vamos a dedicar al tercer participante, ¿verdad? Que fue mi carnal, el bombero ardiente, mejor bautizado por aquí mi compadre de ingeniero de audio, ¿verdad? ¿Cómo te llamas, compadre? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? No, tampoco quiere decir nombre, mi compadre. ¿El qué? ¡Vámonos! Una matancera sabrosa. Ándale, bombero ardiente. Baila mi guaguancó con su ritmo sin igual. Eso. Baila mi negrita, que yo también lo voy a bailar. Así nos vamos. Quiero gozar contigo este rico guaguancó, para que tú lo goces. ¿Cómo dice? Como lo gozo yo. Para que tú lo vivas. Dale, Watts. Como lo vivo yo. Ajá. Que yo también quiero bailar. Échale, bombero. Saca el casco, bombero. Échale sabor. Esta tarde ya la cumbiamba, señores. Buenas tardes. Así nos despedimos. Véngase el sabor. Eso. Ándele, bombero. Pinche compadre. Báilele solito aunque sea, compadre. Ajá. Mira qué sabor. Dale, Watts. ¿Ya tienes más? ¿Ya pediste refuerzos? Dale, piano sabroso. Con la gente de Sonido Dragón hoy. Ciudad Neza. Gracias. SL Pro Lighting y los sonideros de México. Buenas tardes. ¡Piano! ¡Piano! Mira cómo dice. Nos vamos, gracias. Rico el piano, rico el piano. Suertudo el bombero, ¿eh? ¿Hasta dónde, compadre? Sao. Ahí está. Para el Chacharitas Mix. ¿Sí, compadre? Toda la gente de San Miguel de Otongo. Nos vamos. Gracias. Mira que se va. Se va. Se va.
Eso. Bueno, mis amigos, nos vamos. Gracias a la gente de SL Pro Lighting, al Chacharitas que nos acompañó, el Chacharitas, la gente de San Miguel Teotongo, como que no, como acostumbramos nosotros los sonideros a mandarle sus saludos, como que no, a la gente que también nos sintonizó, mi compadre Ilusión Boricua, a toda la gente de Ciudad Neza, ya viendo también la transmisión de SL Pro Lighting, sí señor. Dice, para Sonido Galáctico, toda la gente de San Lorenzo, Chimalhuacán. Dice, hola, buenas tardes, feliz Día del Niño, claro que sí, a la gente de Sonido La Cumbiamba y para toda esta empresa, dice por aquí, SL Pro Lighting, para César Villera, también ya con nosotros, Axelito Cruz, también ya está con nosotros en sintonía, muchas felicidades hoy en este Día del Niño. Nos